fáilte aisró a Shéamas híl mé go jocailín tús a chur lenar go cainte inniu leis an Chritic atá déanta do chuid suír. Deir sé an síú idirlín siopa.ie mas míon leat álas cimseach a ail obair Shéamas Mac Annaidh an sin caithfí tú an leor critice atá scríofa ag Maolmhaodhóg Ó Ruairc, Shéamas Mac Annaidh agus Macallaí sa Scathán a léamh. Ar náide fuair mé an leor agus tá sí léite agam agus tá coideagam tá mé ag teacht leis an alsúnacht a taige, an alsúnacht generalta a taige agus tá rudaí an nach bhfuil mé ag géantú láfa. Ach cindas na rudaí a deir Maolmhaodhóg Ó Ruairc fan leor héin, deir sé gur inniuthú ar phróiseas na nálíonn atá sa saothar seo. So tá sin scríofa ige an samhrálach mar chuir síos ar an rud atá sa leor héin. Agus caimé ar gur dúirt sé rud éigean a bhí iontach láidir dar lom a dtuigeann tú, dúirt sé gur raibh tú de chiime ag an tradiisiún. Go dé do bhharúil fu sin. Tá sin an aiste ar fad. Ní hé gróma im a chiime ag an tradiisiún ach a bhhailart is dóilm gur bhain me féim as an tradiisiún mar áit léime gur thosa me leis an tradiisiún agus go nearn me éireacht orbert réal chur faoi bhrú an amtí beidir an amtí rinn mágu faoi gur thug me dúchlann an tradiisiún ach ní róma im a chiime riú ag an tradiisiún mar níor tógu go thomlan I tradiisiún na Gaeilge mé teas agat nach fear géalteachta mé ach gur óla me Gaeilge ar scoil agus an san ollscoil agus gur oscail se dorse gur oscailt in tine a bhí an san Gaeilge. So ní hocail mar gur ciime mé ar gáir bí. Well, tá sé cinnal aisteach mar a dúirt tú héin a dtuigeann tú mar an tradiisiún sin an túshainte atá gan Gaeilge ar náid mar níl áthreach ális aganne dtuigeann tú caiimiid háiseacht leis an tradiisiún agus ar náid nuair a deir daine gur ciime ag an tradiisiún thu a dtuigeann tú well, bhíon héana smuoitiú go bhfuil an tradiisiún a chur lanca sí ort sa dó agus nach bhfuil rudaí ceadaithe agus nach bhfuil rudaí eile tiomsaíthe an tradiisiún nach bhfuil siad san ceadaithe. Ach caithfidh rá nach sin an dearcú atá gom héin a dtuigeann tú tiomsa an tradiisiún mar cinnal dúchraich agus a bheith tógáil ag le tógáil ar an tradiisiún nes beidir nach bhfuil rudaí nach líon isteach go héascaí leis an tradiisiún sin agus stáithe is cosúil gur rudaí a bhaineann na tradiisiún eile a dtuigeann tú nach bhfuil nach leachtar lá a dtuigeann tú. Ach ní dóilm go bhfuil an tradiisiún mar phríosún a dtuigeann tú agus níl sé ar gáir bí is féidir ar bhréimhethe a chur síos an san tradiisiún ach fásamid a maithas agus is féidir arc I dróinní éagsúla. Tá an tradiisiún fíort háhachtach sin rud a dhéanann muid a chothú agus a bheithú a bíon muid ag blathú I dróinní éagsúla na dhé sin.
Is stáithe fásta mar gheallar an tradiisiún tá clúinú an tá sugad na nahanna cainte atá in san tradiisiún a bholu. Agus nach míon daoine ionta sásta nuair a héan daoine tíú muich de sin. Ach níl me sé cinnte gúil sin gur an té a scríomhann rudaí atá in san tradiisiún agus nach mbeadh tíú muich dífa. Tá sin cinál leabh am a thuairimsa d'iggin tú, agus cehníam a gcónaí ar háasú Mac Giolla d'iggin tú. Nuair a bhí sésin in sa bhreatain bheg agus ag siúil, agus nuair a bhí na buataisí ag géirí tannaí, dúirt sé go raibh siad chomh tannaí le eiteog féilacháin. Agus híl me gur raibh sin ionta éifiachtach mar bhafar. Agus chruchaí sin dúsa gur raibh sé ag smuoitiú sa Gaeilge. Agus ní go an duine atá ag an duine a scríomhann rudaí nach bhfuil éon nuaíocht do baint leáfan nó nach bhfuil éon smuoitiú dá go héan acu an d'iggin tú. An sin tá sé ní ealaíonn atá darlam. Is maithin rud cinnte sin a le go ólam do fháistí ar scail, mar caithí tú an tradiisiún a hiigsint sa dó agus go dtí le tógáil ar. Go díire. Ach an duine a gcónaí gur ó rudaí chomhthíntaach leis an trácht a déireg agus rudaí mar sin. An chéad duine a dúirt sin ba iontaach an rud é cinnte. A nuair de réir mar a chluinneann tú seo a ríist agus a ríist agus a ríist eile, an sin cailíonn sé cuid den chuacht atá aige agus stáigh gur clísé atá an faoi dhearú. Nes nílas agam an sin an dearcú atá ag Maolmhaodhóg Ó Ruairc gur raibh sé gur rugadh é sna daithidí, agus mar gheallar sin go mbeadh áirithe móra a hanig in san teangaí nuair a bhí sésin beá. Tá mi sé déanú go bhfuair sésin a chuid scéalaíocht agus bhí an seancló a réim nuair a rinneú an taithú in chuig áis tá som gur chuid waithirsúil roimhe sin. Ach tá mi sé déanú go hefigiúil a d'iggin tú go mbeadh an seancló agus an sean litríocht agus a rud mar sin gur sin mar a dólam sé a chuid Gaeilge. Agus níl mé cinnte as na rudaí atá scríofa aige cé acu an bhfuil sé ag taú leis an taobh sin nó an cinál fear den deanú nua atá go bhfuil sé sin ag mollú na háirithe agus an Gaeilge a tharraingt isteach in san níos nua. Tá mé deanú gur fear a bhfuil a chrí in san nuaíocht atá an, ach níl mé cinnte an sin go tí go déan an cinál dearcú a bhí aige ar do chuid debre héin mar gheall ar gur raibh do chuid debre héin rudbag cáú lei sin gur raibh tú ag tuairt mar a dúirt ó Ruairc chéin gur raibh dúchlann an tradiisiún a tuairt agat. Bhí aontas orm nar a tháinig mé gur beisin a scríomh an leor nar a smuintim sa ar an lucht critice a le gur óhaithne go martha agus na daoine ar ó massa go mar ar a good sihar lehéidí bhrendan í gibhlann mar hampla agus an cúlar atá aige san mar hangólaí agus mar gan a rospéisiagi i bhorbert teangan. Bhí aontas orm go mbeadh an oirid sin sime aige imime chuid sihar agus go méid ar a chumas a bhela ag an tuairt féin rud a bhí idir láhagam agus
tá mar rudbe gan áras éirí leis tuiscint ceart a ail an tíhar. Dar nói mar scríbnar bíonn tú gcónaí ag dúil go mbeadh daoine ionta tóga le do chuid tíhar agus go bheici siad rudaí iontacha is díanas go digi siad ahan ile ocail le tá scrífa agat. Mar sinda nar a léime sin leor se biogurú rudaí róma ar éon intin leo is dían bhí rudaí eile an agus dúirt me cabhúir sin tuairim sin ní a bheith sin an rud a bhí a gceiste go mar Harabín ar a scríb me sin Abert sin. Agus tás agad cuafan pa London buí tá sé site in inis celan tá sé bunaí ar éon lá amháin de a héal an fear seo ag siúlthart ar inis celan tá sin inéadó teachta más an áil scoiltán aincin lán den litríocht agus den léon agus de cuasaí sochangólaíocht agus mar sin de tá sé ráis in inis celan níl mór an aithneagaí ar na daoine ó Harla ghfuil réid blianta caite ag an áite ag an eile agus mar sin de agus tá sé géirí cíal a bhainteas an síl ach ar bhela atá éadrom agus ar a géirí bheith granhar a géirí bheith glic mar fearóga tá an níl difnacht i gceist leis an leor so beidir ghfuil Maolmhaodhóg a géirí an omarcha céile a bhainteas an leor ghfuil an leor a leo ag ar a level controlte. Ghfuil sé go isteachán agus go bhhecinn sé rudaí go bhhecinn sé cóthaí go bhhecinn sé sain rudaí is déanta an leor nach ró a gceiste agam mar scríbnar agus mé a scríú. Stáithe go maion cuid den deacrat fásta leis an barna leis a bharna a bhí anna diggin tú ón idithas a bhí ar fháil faoi réimsin an nGaeilge agus nuair a thosaí an taibheochan go bhfuil barna an sin de 200 bliain nómar sin sulla joculat ar idir luvéin agus an chéad scríbne an rinneú beidir Pádraig O'Connor agus Pádraig Mac Giolla agus mar sin a thosaí ag scríú in nGaeilge a réist. So dóigus go raibh barna an sin a bhí dá cheansaí dieta rá mar an orberte lig a henig in san náam sin a diggin tú idir a teatú ísteag agus an nahiú ísteag go raibh chuid mhór a Harla ag an náam sin agus tuigim se gur bhfuil Francais ag Maolmhaodhóg Ó Ruairc fásta agus ar 9 in san náam sin bhí barú iontach mór in san ranke diggin tú agus golchan cin iontas sa litríocht ag an náam sin agus bhí Balzac le comédie humaine mar hampla ina chuaigh sé go min isteach i gcarachtar na naoine agus go raibh forbairt ar léich ar gur híl tú ag an jeú go raibh aithne fearsanta agat ar gach ile duine a bhí in san leor a diggin tú. Agus Harla sin a lig ag an náam agus ní raibh a gahabí hí na héireannaí bhí sé de geirí a diggin tú grimach chur in a méal ag an náam sin agus nach raibh forbairt bí ag tarlú in san teanga bhí an teanga bhí si mas maithlead ina ciime ag hanig tradiisiún na nGaeilge ach ag tradiisiún eile tradiisiún a bhéarla. Go díire agus so scríú silm cahala háinle mar ealar an túairscéil nar hanig go raibh an barna sin an agus naró fáil a ging an túairscéil a Albert in san Gaeilge mar sin de in san ihuhéis hí daoine faoi a gáildó faoi dhéafar agus ar nói hanig meise ar an taal an sin agus bhí meise géirí
chloch héin a chur charn na litríochta agus bhí sé gceiste go bheith chun tosaí na daoine eile se ar fad bhí me sé géirí a rud ba nua isi ar fad a scríú na rú me sé géirí golarás agus chuid den bharnú a líniu a bhí me sé géirí chuid eile den catch-up seo a dhéanamh bhí me fós sa tóir ar an rud ar bhí arsúlan sa rank agus in san bhreatain agus in sna stáidtéantaithe. Bhí me sé faoi chonar chur le héidí Anthony Burgess mar hampla scríú The End of the World News uarscéal mór fad agus in san uarscéal sin bhí trí nó ceithre scéal a golará ag an éon amháin scéaltí nar cosol goró in winch átarú agus sin mar a bhí agamsa in cuaifah má Londú buíos bhí sé cosol le bheith fécinn tear an telefíseach go mé heag arc ar cheanneal amháin ar fáid tamil agus sin goráithrí tú heag ceanneal eile so rá sé go céad ceanneal ar raigh ceanneal a cethir agus mar sin de agus an sin de réir a chéile in san leor agamsa gur thosaí na characterí ag léimt ó cheanneal amháin go ceanneal eile agus inhearan na dála go tháinig na scéaltaí sin a lig le chéile. Bhí sim agam i struchtúr an leor agus i gur hiige an scríbhnara agus bhí sim agam in san an winch a bhí idir an scríbhnar agus an táhar agus an léthar agus is daigur bé sin a bhí gceiste le tideal an leor seige bhí sé scríbar Macallaí sa Scathán bhí an álaigh bhfuil an saothar litríochta mar a bheith Scathán a bhfuil an scríanar a féhann se starnrod is ag cruthú pictar dó héin nuair a arcan an léthar is dehans in san leor an bhfuil seisnig arcas dehas Scathán cumáid an rahan sé ar an 6 Scathán atá cruhéiste agin nóir bhfuil na Scathána lig mar an ggéarna. So bhí ceisteannaí falsanachta is dá ardú ige in san leor sin ach níl mar gur raigear sé iad go héfata? Well, ceist na falsanachta a d'iggin tú sin rud pársanta sé sin a d'iggin tú. Agus níl sugam an bhfuil mé ag teach go thomlan le falsanat Maolmhaodhóg Ó Ruairc. Mar tá rud amháin atá na d'iggin tú dúchleán an tradiisiún a thabhairt ach ní thonan sin agus an tradiisiún a scris mar ní dóilm go ndéirú daine a bíche d'iggin tú nach ró Louis tú Burgess and sin Anthony Burgess nach ró sé sin mar chuid den tradition a bhain Shakespeare agus Chaucer lá ar ná is maihan rud an tradition a bheith an agus manas sílan tú gohfuil an tradition gur rud fiúntach atá an d'iggin tú an sin darlam catia an maca leis ar charbí. Well, sin go dtíar a hé tá sé cosú leis an cheol agus is an trásin bhí daine cant ar punk rock agus a lehéid sin agus grú sin ag dúil tú don rud a bhí an ribhe ach cé an rud a bhí an ribhe a bheith an má tú chun dúil tú dó mar an ggéarna mar sin beidir gró me sé ag magú fa chuid de scríbhnaí na Gaelteachta agus fa chuid de tradiisiún na Gaeilge ach ag gram céarna bhí me tuairt measa dífa bhí me tuairt aitheantas dífa agus bhí me buint sult as an méid bhí scrífa acu. An 6 rud a bhí arsúil ag Brian O'Neill nuair a bhí scríú se an béal bacht, beidir gró sé ag magú fa chuid na Checks na móra a hanig a mahas na Gaelteachtaí a fós héin bhí meas ige ar na scríbhnaí ar winter na Gaelteachta agus ar an teanga a bhí a leirte acu de mar rud a gró sé géirí mogu maga íanú den rud dhéanaid sé a merle stáilm. Well, beidir nach bhfuil an Chritic tá déanta nó chuide a Scathán
beidir nar thóg mé mar is ceart é ach tá mé garcan seo rud atá a scríofa ag Maolmhaodhóg Ó Ruairc sin agus déir sé ní féidir ualacht na haigne a iompar trí bhean na Gaeilge. Nis tá agam nach bhfuil cóhéic a bí tágágam ach sílam sa gur rud ionta mór agus rud trom chúiseach ar fad a d'iggin tú. Tá sé le danéirú duine nach ró an Gaeilge nach ró sí inniuil don smuoitithe is luchmhara agus is sibhre agus is pársanta ar fad a bhí agat a d'iggin tú ní hiigim a d'iggin tú go taí a scríomhú sé rud mar sin agus é ag scríomh go háirithe an Gaeilge. So ní hiigim é sin a heirid mar dar mas fér an rud sin níl annach leathanga a teanga neamh orbartha teanga tá MAOY agus ní mar sin atá sí. Tá an Gaeilge bra inúil is féidir len ar réród a rá in sa teanga agus is féidir goling le hábhar nua íseacha le mothchain atá có éasta leis na Chritic cén fána ní hanan agus beidir hocail an amtí deir duine bhfuil an bearla sean caite bhfuil an omarcha ráite ag daine in san bhearla bhfuil chuid an na focail MAOY ó hála gur muinú an éiri sin úsaide agus mí úsaide as tú hána blianta. Tá an Gaeilge beo agus séver agus tá an éiri sin féidireachtaí a buint le mar hanga ní bhfuilgí ar dóis sin a chorbe. Beidir d'iggin tú gurú sé ag smuoitiú ar an bharne sin an rud a smód a d'iggin tú a diglam a ráfhui sin nach bhfuil si nach ró an Gaeilge inniuil don cinnal scríbne at a bhí ar siúil sa bhéarla mar a hampla ach agus beidir ar náide don in san rankis chomai ach ar náide bhí brianú nua leinion a d'iggin tú agus duine a réist nar tógú le Gaeilge ach gurú sé déanú chuid mhaith scríbne at a cé ggóil an chuid is mó de chuid saothar scríofa a méarla buinn se le Shéamais a bhaine leis an Gaeilge agus ar náide tá an bhascan chéarna aigesan tá mas maiile más don tradiisiún aige mar go mbíonn fan macúil agus na sibhne gealt agus na rudí seo tá sinna le brúte isteach in san leor ag at swim two birds so agus tá éit dar bhainem ag snáda aon anna d'iggin tú agus ggóil chuid den bheittí a bhain leis a Gaeilge ní hocuil at a rá ggóil sé ag tuairt dúchlan an tradiisiún sa dóid agus ggóil sé ag buint úsaide as scéalta in Gaeilge agus as tradiisiún na Gaeilge ach a bheith ag scríomh a méarla ar náide. So tá sin non ach fuin am a bhí tusa ag scríomh in sna 8 ar náide hí bogú chun cin nuair a bhí muidir caint fa disco dé d'iggin tú dúirtú gurú tú ionta sásta gurú tú ábalta scéal a insint trí bhean na Gaeilge nach ró bonithe in sa Gaeilge nach ró bonithe inéirín fiúháin agus gurú mar jalar sin gurú an Gaeilge inniuil leis an scéala a chur trasna a chur inniuil do ghaoine. An rud eile a bhí anna d'iggin tú nuair a bhí scéal an barna sin a bhí an bhí
bhí chuid mhór le déanú le gol a ré agus a gol isteach in san fiú ís. Agus ag an am hiarna bhí Pádraig Ó Connorán agus bhí cuid dá goid sihir sa bhí sin boníthe in san teanam ceart go leor ach nach ró sé inéirin fiú amháin agus híl mé a mhór do Pádraig Ó Connorán mar gheallar sin go raibh sé ábalta scéal a insint agus is stáithe go maineann sé leis an timachar tú héin in san nirthar agus sa tradiisiún scéalaíochta a bhíonn sin leis na mitais. Agus sílam sa héin gur fain sé iontas saibhir atá in na mitais sin go háirithe ónar díobh héin an tain agus an íonaíocht ar náide chuann sé iontas orm nach bhfuil níos mó déanta ag daoine leis an tradiisiún sin agus leis an alíonn dúchasa sin an alíonn dúchasa sin a orbairt agus níos mó úsáide bhainteas. Tá tú caint ar an bharna sin. Ní dóilm go bhfuil an lucht ar an teanga. Tá an lucht ar na scríbhnaí agus ar a lucht léanta. Bégan dífa formacha nárbhain leis an tradiisiún a thuirteiste ní ró an túairscéal agin, ní ró an ghearrscéal agin mar atá sé in sa litríocht idirnáisiúnta agus bégan doing tuairt faoi sin ní hé gur chur an teanga inmhaach orthu sin ach ní ró na formacha ní ró na nósanna sin ag na scríbhnaí in dhearna agus bégan dífa sinna ólam. Tá sé mar an ggéarna le litríocht an le inniu na téimi an chorthaige mas é sin an rud atá gceist ag an ruarcach ní eicem sa go bhfuil an lucht ar an teanga ach ar na daoine nach bhfuil éon choramach acu ar an litríocht nua éise nach digann siad an dóirí le scríbhneach an taisin a chur a gríich ó hála nach bhfuil taithí acu, níl taithí acu ar an litríocht sin in san Gaeilge ach ní honan sin is rá nach féidir le é léú i dteanga eile agus ahris i dhéanú ar an sais sin stíle agus chorthaige agus é dhéanú in Gaeilge. Sin a ríiste a bheith beá in sa téal na bhfuil tú agus in sa dóin digan tú. Ní hé sin a digan tú le rá nach bhfuil golchan cinn déanta ag bhfuil tá go dúr caintean is fa chréad na céile agus an cinál chorthaige a bhíonn sin a digan tú a bhí sé níos cosúla bhí sé níos cosúla le stáithe drama na rud a bhí heile a hamháin gur raibh sé nach ruas agad cé go ddíire a bhí ag glóirt ag am ag am éirithe agus go gaithe a gáil a daithí ar na daoine le bheith cinnte céta caintean is agus sin an éitin a ró an stáithe an dúthlan ar ná a tiomsaíthe sibhris na Gaeilge bhil Gaeilge Chonamara agus mas buan mo chefne tá síon créin na céile go cinál dúilteach deir sé ní mé agus an sin rud éigen agus mar oltach a d'igan tú ní mé sin leiscéal ní me sé rinne ní mé rin sin ach bhí cinál de bhí léú eile ar muir Chonamara sa bhéidir go raibh siad na géirí chur iniuil níl a sogam. Agus mar gheallar sin bhí sé coimhíoch ar a bhealach sin agus ar coimhíoch go leor ar bhealaí go leor eile fásta. A ríist tá a golar aráis a ríist ag an bharna ó aber Keating go dtí Pádraig Ó Connorán tá achar ama an sin
atá dili a háú agus bhí bhil chuide stáithe ní hoculat gach ile rud a chlúdach a bhí an ribh. Agus is stáithe is mar gheallar sin gurú daoine beidir ag tuairt baíocht ómóis don Chritic tiomsaíthe Mhic den teanga áirin gurú daoine eile a rá an seo níl an Gaeilge aniuil don cenal seo scríbhneachta mar cahéite bhfuil sí. Agus ar 9 nuair nach bhfuil sí an ní féidir leat mar an rá ach bhí cúis lei sin go dtí nach ró sí an mar gur nach ró an timpplacht ní ró na hacfanna an ní ró foilsethirí ní ró sioppaí ní ró dóir bí an le lóthaí chur a gló in san tréimhse sin. Sin cean den a rudaí a chur me se Róm a dhéanú déantaras daitheann me gró gáil a líosmó den frós, den na thuairscéaltaí, den na gearrscéaltaí leis an bharna sin a líniu. Gró rudaí eile bhí struchtúr le tógáil because nuair a smaointim sa siar ar na 7 agus na 8 ní raibh uairscéal nó gó a ailsiú in aghaidh na bliana. Bhí go leor crusaifiliachta a ailsiú mai go leor a bhí ábhar léthireachta idir leorthaí blachtarachta agus gachsáis ar bhaithe leis an frós a ábhairt. Ní hé go mbeidh géirí an teanga ábhairt a bhí sihrú an frós le ábhairt. Well, ní daine mór filiachta mé a d'igan tú, ach tuigeamsa go mhaith go dtí mar a daithrí an ilíocht heilech go dtí an rud a bhí an sa 7 nuair a bhí na tíamaí ar a bhórin agus ar an litríocht idirnáisiúnta gur tarniú iad sin isteach sa Gaeilge. Agus gan mar an stró, caithfí mé rá, d'igan tú gurú daoine an a bhí agus bhí siad ábalta an alsúnacht chotean dónda bhí siad ábalta an Gaeilge a lonú I gceart lear an na fáilsúnachta sin gan mar an stró. Agus na daoine d'igan tú a deireann nach bhfuil an Gaeilge nach bhfuil sí inniúil don saoil mar atá inniu gur amadí sin a d'igan tú na sníl sé léite ach tuigim go bhfuil fearóg a Salaban go bhfuil sé inné scéal science fiction scríú. Agus go tí an aine sin a rud níl an locht ar an teanga tá scríbhnar de dhétharing agus bhí me sé géirí an barnú sin a líniu sin a rud a chur me se Róm a dhéanú agus tásúla an ghfuil sé deanta? Well, rud a bhaine d'igan tú fá bhfuil Maolmhaodhóg Ó Ruairc d'igan tú tá bhfuil leabhróg ige leat sa fásta ceannas gur as formánach an bhirte agus níl mé géirí rá d'igan tú ghfuil achan rud a deireann Maolmhaodhóg Ó Ruairc faoi de hír ghfuil sé dúilta ní bhéh sin ceart. No, tá sé sprágóil agus mar is léir ón caint tá deanta gin gniu tá sé sprágóil agus tá sé dúilana agus má éiríonn leis sim na léthirí a bhúscailt I me híthir is mai an rud é? Go díire. Well, gur maithe go héimeis bhí sé deas a bheith ábalta cinál éit na Gaeilge in san scríbhneoireacht idirnáisiúnta a phlé agus gur maithe go a réist go dtíon. Gur maithe go héimeis be meidir cantir éis.